Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. E teksto ku nos ta bai reklamá den nos orashon awe meinta ta keda hañá den e buki di Josué kapítulo bintikuater versíkulo diesinku. I si ta desagradabel den boso bista pa sirbi señor, Skohe pa boso mes awe kende boso lo sirbi, sea e diosnan ku boso tatanan tabata sirbi, kualnan tabata na e otro banda di riu Eufrates, òf e diosnan di e amoreonan den kende nan tera boso ta biba. Ma pa loke ta ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ku e palabranan aki den nos mente i den nos kurason, mi ke invitá bo pa hasi orashon huntu ku mi. O Señor Dios di famia, o Yehova Dios, mira kuantu furia e enemigu a baha kuné riba kada kas di famia. Si tin un kadena ku mas ta kibrá awendia ta e kadena di famia. Tin hopi desunion, pleitu, divorsio, vengansa, yunan pèrdí den mal direkshon. E situashon tin bia ta desagradabel, Señor mi Dios. I Tata, awe mehinta nos ta rekonosé ku a yega tempu pa nos por skohe salbashon, pa nos por skohe Dios promé. Ta p'esei bo Palabra a kurashá nos awe pa skohe pa nos mes Ken nos lo sirbi? I Tata, awe, riba e dia di awe, nos ke seya e desishon aki ku nos ke tuma ku bo. Nos lo no ke keda mas den dos kaminda. Nos deseo ta pa henter nos famia ta salbá. Ta p'esei, Señor, nos ta skohe awe, den e nòmber di Hesus, ku pa loke Ta ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. O Señor mi Dios, awe kada unu di nos ta hasi un entrega di nos famianan kompletu den bo man. Tuma nos, o Señor, i guia nos. Ta nos orashon den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Danki, Señor. Awe meinta mi ke invitá bo despues di e orashon aki pa lanta, no desmayá, pero sea enkurashá ku e palabranan di Josué kapítulo bintikuater vèrsikulo diesinku, Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Dios bendishoná bo. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.